Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Afika kuno pamodzi ndi akubanja kwawo komanso anansi kudzakhala nawo pa mwambo umenewu. Kutsogolo kumene kukhale mtsogoleri wa dziko lino kuli nduna ya zachilungamo a Titus Mvalo, komanso mbali inayi kuli mlembi mu ofesi ya President ndi nduna Mayi Colleen Zamba, komanso kwafika nduna zina za boma komanso akuluakulu osiyanasiyana ogwira ntchito mboma. Ndipotu mtsogoleri wa dziko lino akamalowa muno mu chipinda mmene mukuchitikira mwambo umenewu, timva lipenga la ulemu, ndipo mtsogoleri wa dziko lino akafika kutsogolo pamene pamalo pomwe akhale, pakhalenso nyimbo ya mtundu wathu, ndipo kenako mwambo wonse uyamba. Zomwe zichitike nzoti pakhala pemphero kuchokera kwa Abusa Muula Nkhoma, ndipo zonse ziyambika. Pano mtsogoleri wa dziko lino akufika muno mu banquet hall mmene muchitikire mwambo umenewu, ndipo nthawi ina iliyonse timva lipenga la ulemu pamene mtsogoleri wa dziko linoyu akulowa. Onse tsopano akukhala pansi. Amene akuongolera zochitika kuno ndi a Chimwemwe Kujaliwa, nde tsopano tisiye m'manja mwawo. Thank you, Your Excellency. Kumwamba kulandile ulemu ndi matamando, mfumu ya mafumu, mchaka ichi chatsopano. Mulungu woyera, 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 Mulungu wamphamvu zonse, nzeru zonse, waposepose, odziwa zonse, landilani ulemu ndi mayamiko. Tili ofoka ndi olephera mzinthu zambiri kusendera ku mpando wanu wachifumu. Zikomo chifukwa cha Mbuye wathu Yesu Khristu, amene adatiyenerezetsa ife kusendera chifupi nanu. Motero mphindi ino tili kudza ku mpando wanu wachifumu mu dzina la Yesu Khristu. Mawu anu mudanena pa Filipi 4 ndime 6 ndi 7: "Musadere nkhawa konse, koma mzonse ndi pemphero ndi pembedzero pamodzi ndi chiyanjano zopempha zanu zimveke kwa Mulungu, ndipo mtendere wa Mulungu wakupambana chidziwitso chonse udzakhala mitima yanu ndi maganizo anu mwa Khristu Yesu." Zikomo. Ife ana anu tasonkhana pano chifukwa cha mwambo waukulu uwu umene tili kuwupatulira kwa inu, inu amene mudalenga pachiyambi paja dziko lapansi, ndipo kudakukomerani kuyika Malawi mu kontinenti ya Africa, ndipo mwakhala mulipo kufikira tsopano lino pamene tili ndi mtsogoleri wathu, President Dr. McCarthy Lazarus Chakwera, amene mudampatula kutumikira mdziko lino la Malawi, wowopa ndi wokonda inu, Mulungu wamphamvu yonse, utsogoleri wake wopanda tsankho, utsogoleri wolera anthu ndi kukhala nawo pa mavuto awo, utsogoleri wodalira inu mwini mayankho. Mulungu wathu, ndinu thandizo lake, ndinu thandizo la dziko lino la Malawi. Ndi chifukwa chake tili kudza kuyitana pa dzina lanu kuti mutsogolere mtsogoleri wathu, mutsogolere dziko lathu munyengo zimene tikukumana ndi mikuntho ya mphepo zosiyanasiyana, namondwe wa zanyengo zosautsa, kagwedwe ka mvula, mphepo za miliri ya matenda, njala, kuperewera kwa chuma. Mulungu wathu, pali zambiri zimene zili zosautsa, mphepo zachinyengo, katangale ndi ziphuphu, mphepo zobweretsa nkhawa ndi mantha mdziko, mphepo za ndale zonyoza, zotukwana popanda manyazi konse, zosaona zabwino zimene ziliko. Ambuye Mulungu wathu, inu ndinu amene mumalankhula kuti kukhale bata, monga mudalankhula pa nyanja paja. Mutikumbukire mdziko lathuli, mpatseni mtsogoleri wathu nzeru, luntha, mtsogoleri wathu ndi nduna zake. Lankhulani ndi mikuntho imeneyi kuti khala bata. Tikupempha machiritso ndi chitsitsimutso cha chipambano mwa Khristu Yesu. Tikudza pamaso panu kutsutsana ndi machitidwe ndi mphamvu zakumidima. Mu dzina la Yesu Khristu, zimene zimafuna kunyazitsa atumiki anu pa mautumiki awo, zowononga maziko olimba ndi kutsendereza chilungamo, tikutukulira kwa inu Ambuye nduna zimene zidzalumbira kutumikira mdziko lino kuthandizana ndi President. Apatseni mtima wowopa ndi wokonda inu, adzale ndi nzeru, chidwi, changu pa ntchito zawo, agwire ntchito zopindulira Amalawi. Tikupempha tili mnyengo za mvula, zikomo chifukwa cha malo amene yayamba kugwa. Pitirizani kugwetsa mvula ponsepo kuti tigwire ntchito ndi kudzipereka kuti tidzakolole chakudya chochuluka ndi kupeza chuma chofunika m'mabanja athu komanso mdziko lathu. Tili mchaka cha zisankho, khalani pakati pathu kuti tikhale ndi chisankho chopambana cha bata ndi mtendere. Tikukana maphokoso, udani, ziwembu ndi nkhondo mu dzina la Yesu Khristu. Dalitsani mtsogoleri wathu, dalitsani dziko lathu, dalitsani msonkhano uno mu dzina la Yesu Khristu, amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha pemphero limenelo. Iwowa ndi Reverend Muula Nkhoma. Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Honorable Titus Mvalo, Minister of Justice, all cabinet ministers and deputy cabinet ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all senior government officials here present, Honorable Patrick Zebulon Chilondola, MCP Regional Chairman for the Center, and all other senior party officials here present, Senior Chief Govati and Senior Chief Ntache, and all traditional leaders here present, Mr. Prince Kaponda Mugaga, Chief of Staff for the state residences, and all members of staff here present, spouses and family members of the newly appointed ministers and deputy ministers here present, Reverend Muula Nkhoma, the officiating clergy, and all religious leaders here present, invited guests, members of the media, ladies and gentlemen, good morning and a happy new year to each and every one of you here. We meet again in 2025. Let me welcome you all here at Kamuzu Palace in Lilongwe, where we are about to witness the swearing in of the newly appointed cabinet ministers and deputy ministers. Without further ado, Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, let me now invite Secretary to the President and Cabinet, Ms. Colleen Zamba, to take us through the program. Thank you very much, Your Excellency. Thank you, Madam Director of Ceremonies. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Honorable Titus Mvalo, Minister of Justice, Honorable Ministers and Deputy Ministers present, Solicitor General, senior government officials present here, Chief of Staff, Presidential Advisors and State House staff present, regional chairs of the Malawi Congress Party, traditional and religious leaders present, members of the media, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, Happy New Year too. Section 94.1 of the Constitution of the Republic of Malawi empowers the President of the Republic of Malawi to appoint ministers and deputy ministers. Section 95.2 of the Constitution also empowers the President to remove ministers and deputy ministers from their posts. In exercise of the said powers conferred upon Your Excellency by the Constitution, Your Excellency, on 1st January 2025, made changes to the Cabinet. by appointing the following ministers and deputy ministers. 1. Honorable Dr. Owen Chomanika, MP, Minister of Natural Resources and Climate Change. 2. Honorable Ezekiel Peter Chingoma, MP, Minister of Homeland Security. 3. Honorable Dr. J.C. Kabwila, Minister of Higher Education. 4. Honorable Joyce Chitsulo, MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture. 5. Honorable Noah Chimpeni, MP, Deputy Minister of Health. 6. Honorable Peter Dimba, MP, Deputy Minister of Transport and Public Works. 7. Honorable Benedicto Kalua Adwell Chambo, MP, Deputy Minister of Agriculture. And 8. Honorable Patricia Nangozo Kainga, Deputy Minister of Foreign Affairs. Section 95(1) of the Constitution stipulates that no minister or deputy minister shall assume office unless an oath or solemn affirmation was taken and executed in a public manner prescribed by an act of parliament. Your Excellency, therefore, appointed today, Tuesday, 7th January 2025, as the day on which the newly appointed ministers and deputy ministers should take and subscribe to the oath of cabinet minister, deputy minister, and oath of allegiance. May I now seek Your Excellency's authority to allow Mr. Chiza Sonyirongo, Director of Legal Services in the Office of the President and Cabinet, to administer the oaths to new members of the Cabinet. Your Excellency. Please proceed. Thank you. Your Excellency, I'll stand on the protocols as observed by the Director of Ceremonies and proceed to administer the oaths of allegiance and oaths of Cabinet Minister. I'll now call upon the Honorable Dr. Owen Chomanika, MP, Minister of Natural Resources and Climate Change Designate, to come and take his oaths. Will you take an oath by the Bible or the Quran? The Bible. You raise your right hand and repeat after me. This will be the oath of Cabinet Minister. I, I, Owen Chomanika, being chosen and appointed being chosen and appointed Minister in the Cabinet of Malawi, Minister in the Cabinet of Malawi, swear that swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, in the office of Cabinet Minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, when thereto required, when thereto required, freely give counsel freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of Malawi, of the public affairs of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not I will not directly or indirectly directly or indirectly review the business reveal the business or proceedings of the Cabinet or proceedings of the Cabinet or the nature or the nature or contents or contents of any document of any document communicated to me communicated to me as a member of the Cabinet, as a member of the Cabinet, and that I will truly and that I will truly and faithfully and faithfully serve the President serve the President of the Republic of Malawi of the Republic of Malawi as Minister, as Minister. so help me God. So help me God. You repeat after me for the oath of allegiance. I I, Owen Chomanika, do swear that do swear that I will be faithful I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of to Malawi, the Republic of Malawi, and that and that I will preserve, I will preserve, protect, and defend protect, and defend the Constitution of Malawi the Constitution of Malawi as by law established. as by law established. So help me God. So help me God. Ndiyetu amene ayambirira kulumbira pa udindo wawo watsopano umenewu wa unduna ndi Owen Chomanika. Ndiye pakali pano iwowo akusayinira ndithu kuti tsopano ndi nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, koma kumbuyoko iwowa anali wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe. Ndi iwo amaliza kusayina, ndipo tsopano mtsogoleri wa dziko lino nayenso akusayinira ndithu kuti Owen Chomanika tsopano ndi nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Anafotokoza mlembi mu ofesi ya President ndi nduna, mayi Colleen Zamba, kuti aliyense akasankhidwa pa unduna wa boma kapena wachiwiri kwa nduna, asanayambe kugwira ntchito amayenera kulumbira kaye ngati mmene zikuchitikira lero lino, ndipo zimenezi ndi malinga ndi malamulo aakulu a dziko lino. Choncho nchifukwa chake mwambo ngati umenewu umachitika ndithu nduna zatsopano akazisankha. Ndiye nchifukwa chake mwambo umenewu ukuchitika lero, mtsogoleri wa dziko lino atasankha nduna zimenezi komanso achiwiri kwa nduna Lachitatu lapitali pa 1 January. Ndipo tu onse amene alumbire lero lino alipo 8, 8. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano wagwirana chanza ndi a Owen Chomanika komanso akunyumba kwawo, ndipo pakali pano akutoletsa zithunzi kugwirananso chanza kuti ayi, tsopano nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ndi a Owen Chomanika. Ndi tsopano akupita kukakhala pamalo pawo kuti nduna inanso ilumbire. Your Excellency, I will now proceed to invite Honorable Ezekiel Peter Chingoma MP, the Minister of Homeland Security Designate, to come and take his oaths. You swear by the Bible or the Quran? Bible. Raise this in your right hand and you repeat after me. I, I, Ezekiel Peter Chingoma, being chosen and appointed being chosen and appointed minister in the cabinet of Malawi, minister in the cabinet of Malawi, swear that swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi serve the Republic of Malawi in the office of cabinet minister, in the office of cabinet minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times at all times, when thereto required, when thereto required, freely give counsel freely give counsel or advice to the President of Malawi or advice to the President of Malawi for the time being, for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of Malawi, of the public affairs of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not, I will not, directly or indirectly, directly or indirectly, reveal the business reveal the business or proceedings of the cabinet or proceedings of the cabinet or the nature or the nature or contents or contents of any document of any document communicated to me communicated to me as a member of the cabinet, as a member of the cabinet, and that and that I will I will truly and faithfully truly and faithfully serve the President serve the President of the Republic of Malawi of the Republic of Malawi as minister. as minister. So help me God. So help me God. You will now take your oath of allegiance. I I, Ezekiel Peter Chingoma, do swear that do swear that I will be I will be faithful faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Malawi, to the Republic of Malawi, and that and that I will preserve, I will preserve, protect, protect, and defend the Constitution of Malawi and defend the Constitution of Malawi as by law established. as by law established. So help me God. So help me God. Amene amalumbira pamenepa ndi Ezekiel Peter Ching'oma. Iwowa alumbira ngati nduna ya chitetezo cha mdziko, kakuti Minister of Homeland Security. Nde nawonso asayinira ndithu, ndipo mtsogoleri wa dziko lino akusayinanso kuti hayi, tsopano ndavomereza kuti Ezekiel Peter Ching'oma ndi nduna ya boma. Ndipotu aching'oma ndi phungunso wa ku Nyumba ya Malamulo mboma la Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kusayinira, ndipo tsopano akupita kuti atoletse zithunzi ndi Ezekiel Peter Ching'oma komanso akunyumba kwawo, kugwirana nawo chanza. Anthu onse ayimirira pamene zimenezi zikuchitika. Limakhala tsiku losayiwalika ndithu, chifukwa chake zithunzi zimafunika. Ndi kutoletsa zithunzi amaliza, ndipo tsopano mtsogoleri wa dziko lino kukhala pansi komanso aching'oma kubwerera kumalo Your kwawo. Excellency, I will now invite Honorable Dr. Jessie Kabwila, Minister of Higher Education Designate, to come and take her oaths. Amene awayitana tsopano kuti akachite malumbiro ndi a Jesse Kabwira, ndipo iwowa alumbira ngati nduna ya maphunziro aku sukulu za ukachenjede. Raise your hand and repeat after me. You take your oath of cabinet minister. I, I, Jesse Kabwila, being chosen and appointed being chosen and appointed minister in the cabinet of Malawi, minister in the cabinet of Malawi, swear that swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi serve the Republic of Malawi in the office of cabinet minister, in the office of cabinet minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times at all times when thereto required, when thereto required, freely give counsel freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of Malawi, of the public affairs of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not, I will not, directly or indirectly, directly or indirectly, reveal the business reveal the business or proceedings or proceedings of the cabinet of the cabinet or the nature or the nature or contents or contents of any document of any document communicated to me communicated to me as a member of the cabinet, as a member of the cabinet, and that and that I will truly I will truly and faithfully and faithfully serve the President of the Republic of Malawi serve the President of the Republic of Malawi as minister. as minister. So help me God. So help me God. You will now take your oath of allegiance. I I, Jesse Kabwila, do swear that do swear that I will be faithful I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Malawi, to the Republic of Malawi, and that and that I will preserve, I will preserve, protect, protect, and defend the Constitution of Malawi and defend the Constitution of Malawi as by law established. as by law established. So help me God. So help me God. A Jesse Kabwila amaliza kulumbira, ndipo tsopano nawonso akukasayinira ndithu kuti ndi nduna yoona za maphunziro aku sukulu za ukachenjede. Iwowa ndi mkuluso wofalitsa nkhani mu chipani cha Malawi Congress, komanso adakhalapo mkulu woyendetsa sukulu yapamwamba ya Malawi Institute of Management, MIM, komanso adadziwika kwambiri pamene anali mphunzitsi ku Chancellor College nthawi imeneyo, pano University of Malawi, nthawi imene kunali mpungwepungwe wokhudza ufulu wa maphunziro ku university imeneyi. Ndi pakali pano tsopano nawonso kugwirana chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino, ndipo akutoletsa zithunzi pamenepo kuti ayi, tsopano iwowa a Jesse Kabwila ndi nduna ya boma, nduna ya maphunziro aku sukulu za ukachenjede. Kutoletsa zithunzi kwatha, ndipo tsopano akubwerera kukakhala pamalo pawo. Your Excellency, I will now invite Honorable Peter Dimba, MP, Deputy Minister of Transport and Public Works Designate, to come and take his oaths. Peter Dimba tsopano ndi amene akupita kuti nawonso akalumbire. Iwowa Alumbira ngati wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga. Swear by the Bible or the Quran. Raise it. And you repeat after me. I, I, Peter Dimba, being chosen and appointed being chosen and appointed minister in the cabinet of Malawi, minister in the cabinet of Malawi, swear that swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi serve the Republic of Malawi in the office of cabinet minister, in the office of cabinet minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times at all times, when thereto required, when thereto required, freely give counsel freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of the public affairs of Malawi, of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not, I will not, directly or indirectly, directly or indirectly, review the business review the business or proceedings or proceedings of the cabinet of the cabinet or the nature or the nature or contents or contents of any document of any document communicated to me communicated to me as a member of the cabinet, as a member of the cabinet, and that and that I will truly and faithfully I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi serve the President of the Republic of Malawi as minister. as minister. So help me God. So help me God. You will now take your oath of allegiance. I I, Peter Dimba, do swear that do swear that I will be faithful I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Malawi, to the Republic of Malawi, and that and that I will preserve, I will preserve, protect, protect, and defend the Constitution of Malawi and defend the Constitution of Malawi as by law established. as by law established. So help me God. So help me God. Peter Dimba nawonso alumbira ndithu, ndipo pakali pano nawonso akusayinira ngati wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga. Ndikambenso kuti iwowa ndi phungu wa ku Nyumba ya Malamulo wa Lilongwe South, komanso ku Nyumba ya Malamuloko anali wapampando wa komiti yona za malamulo kumeneko ku Nyumba ya Malamulo. Ndi pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kusayiniranso kuti a Peter Dimba ndi wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga. Ndi a President amaliza kusayinira, ndipo tsopano akatoletsenso zithunzi ndi a Peter Dimba kugwirana nawo chanza pamenepo, pamene anthu onse ayimirira kuonerera zimenezi. Amaliza kutoletsa zithunzi, kugwirana nawonso chanza, ndipo tsopano akubwerera kuti akakhale pa malo pawo. Your Excellency, I will now proceed to call Honorable Noah Chimpeni MP, Deputy Minister of Health Designate, to come and take his oaths. Amene akupita kuti akalumbire tsopano ndi Noah Chimpeni, ndi nawonso kuyenda ndithu kupita kutsogolo ndi akunyumba kwawo kuti achite malumbiro amenewo. By the Bible or the Quran. Raise your right hand and you repeat after me. You first take your oath of Deputy Minister. I I, Noah Freeman Chimpeni, being chosen and appointed being chosen and appointed Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, swear that swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi serve the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, in the office of Deputy Minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times at all times, when thereto required, when they are to required, freely give counsel freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of Malawi, of the public affairs of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not, I will not, directly or indirectly, directly or indirectly, review the business reveal the business or proceedings or proceedings of the Cabinet of the Cabinet or the nature or the nature or contents or contents of any document of any document communicated to me communicated to me as a member of the Cabinet, as a member of the Cabinet, and that and that I will I will faithfully and truly faithfully and truly serve the President serve the President of the Republic of Malawi of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. as a Deputy Minister. So help me God. So help me God. You will now take your oath of allegiance. I Noah Freeman Chimpeni, do swear that do swear that I will be faithful I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Malawi, to the Republic of Malawi, and that and that I will preserve, I will preserve, protect, protect, and defend the Constitution of Malawi and defend the Constitution of Malawi as by law established. as by law established. So help me God. So help me God. A Noah Chimpeni amaliza kulumbira ndipo asayinira kuti ayi, tsopano ndalandira udindo umenewu, unduna wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino akusayiniranso kuti ndikutsimikiza kuti a Noah Chimpeni ndi wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo. Ndipotu a Noah Chimpeni nawonso ndi phungu wa ku Nyumba ya Malamulo wa mboma la Nkhata Bay, dera la Nkhata Bay South East, kapena kuti kumwera chakuvuma kwa boma la Nkhata Bay. Ndiye pakali pano nawonso kutoletsa zithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino pamenepo, pamene anthu onsenso ayimirira tsopano kugwirananso chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti ayi, zabwino zonse pamene mukutenga udindo umenewu. Ndiye amaliza tsopano, akubwerera kukakhala pamalo pawo. Your Excellency, I will now invite Honorable Joyce Chitsulo MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture Designate, to come and take her oaths. Nthawi ino ndi ya a Joyce Chitsulo kuti nawonso achite malumbiro amenewa, ndipo pakali pano akupita ndithu kutsogolo kuti akalumbire. Will you swear by the Bible or the Quran? The Bible, please. Thank you. That's it. And you repeat after me. I, I, Joyce Chitsulo, being chosen and appointed being chosen and appointed Deputy Minister Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, in the Cabinet of Malawi, swear that swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi save the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, in the office of Deputy Minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times, at all times, when thereto required, when thereto required, freely give counsel freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of the public affairs of Malawi, of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not, I will not, directly or indirectly, directly or indirectly, review the business review the business or proceedings or proceedings of the Cabinet of the Cabinet or the nature or the nature or contents or contents of any document of any document communicated to me communicated to me as a member of the Cabinet, as a member of the Cabinet, and that I will and that I will truly and faithfully truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. as a Deputy Minister. So help me God. So help me God. You will now take your oath of allegiance. I I, Joyce Chitsulo, do swear that do swear that I'll be faithful I'll be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Malawi, to the Republic of Malawi, and that and that I will preserve, I will preserve, protect, protect, and defend the Constitution of Malawi and defend the Constitution of Malawi as by law established. as by law established. So help me God. So help me God. Joyce Chitsulo amaliza kuchita malumbiro ngati wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe, ndipotu iwowa ndi phungunso wa ku nyumba ya malamulo wa Mwanza West, kapena kuti kuzambwe boma la Mwanza, ndiye kuti madera ngati kwa Tulonkhondo, kwa Nthache, komanso mpaka ku Thambani, kwa Gopati, madera ake ngati amenewo phungu wake ndi iwowa. Ndipo iwowa ndi mayi woyamba kukhala phungu wa ku nyumba ya malamulo mdera limeneli. Joyce Chitsulonso anali wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona anthu amene awasankha m'maudindo osiyanasiyana m'boma. Ndiye pakali pano nawonso kugwirana chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino komanso kutoletsa zithunzi pamenepo. Tsiku lachimwemwe, tsiku losangalala, tsiku losaiwalika, kutenga udindo wotumikira Malawi ngati mmodzi wa achiwiri kwa nduna zaboma. Amaliza tsopano, akupita kukakhala pamalo pawo. Your Excellency, I will now invite Honorable Benedicto Kalua Adwell Chambo, MP, Deputy Minister of Agriculture Designate, to come and take his oaths. Amene akukalumbira tsopano ndi Benedicto Chambo, ndipo nawonso kuyenda ndithu kupita kutsogolo kuti akachite malumbiro amenewa. You swear by the Bible or the Quran? Bible. And you repeat after me your oath of Deputy Minister. I, I, Benedicto Karua Chambo, being chosen and appointed being chosen and appointed Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, swear that swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi serve the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, in the office of Deputy Minister, and that and that I will, I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times when thereto required, at all times when they are required, freely give counsel freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of to Malawi the President of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of Malawi, of the public affairs of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not, I will not, directly or indirectly, directly or indirectly, review the business review the business or proceedings or proceedings of the Cabinet of the Cabinet or the nature or the nature or contents or contents of any document of any document communicated to me communicated to me as a member of the Cabinet, as a member of the Cabinet, and that and that I will I will truly and faithfully truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. as the Deputy Minister. So help me God. So help me God. You now take your oath of allegiance. I I, Benedicto Karua Chambo, do swear that do swear that I'll be faithful I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Malawi, to the Republic of Malawi, and that and that I'll preserve, I will preserve, protect, protect, and defend and defend the Constitution of Malawi as by law established. the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Benedicto Chambo alumbira, ndipotu iwowa ndi wachiwiri kwa nduna ya zaulimi, ndipo akusayinira tsopano kuti ayi, ine ndatenga udindo umenewu. Iwowa ndi phungu wa ku Nyumba ya Malamulo wa Mangochi North, kapena kuti kumpoto kwa boma la Mangochi, madera aku Makanjira ndi kuzungulira kumeneko. Phungu wake wa ku Nyumba ya Malamulo ndi iwowa, nde pano ndi wachiwirinso kwa nduna ya zaulimi. Mtsogoleri wa dziko lino akusayinira ndithu kutsimikiza kuti a Benedicto Chambo ndi wachiwiri kwa nduna ya zaulimi. Ndiye tsopano mtsogoleri wa dziko lino akugwirana chanza ndi a Chambo komanso akunyumba kwawo, ndipo tsopano akutoletsa zithunzi pamenepo. Anthu onse chiyimire ndithu kutoletsa zithunzi kwatha, kugwirananso chanza kuti ayi, zabwino zonse pa unduna umenewu, ndipo tsopano akupita kukakhala malo pawo. Your Excellency, I will now invite Honorable Patricia Nangozo Kainga, Deputy Minister of Foreign Affairs Designate, to come and take her oaths. Amene akupita kukalumbira tsopano ndi a Patricia Nangozo Kainga, ndipo iwowa alumbira ngati wachiwiri kwa nduna yoona nkhani zakunja kwa dziko lino. You swear by the Bible or the Quran? And raise it. And you repeat after me. You take your oath of Deputy Minister. I, I, Patricia Nangozo Kainga, being chosen and appointed being chosen and appointed Deputy Minister Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, in the Cabinet of Malawi, swear that swear that I will I will well and truly well and truly serve the Republic of Malawi save the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, in the office of the Deputy Minister, and that and that I will, I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times, at all times, when thereto required, when thereto required, freely give counsel freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of Malawi, of the public affairs of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not, I will not, directly or indirectly, directly or indirectly, review the business review the business or proceedings of the Cabinet or proceedings of the Cabinet or the nature or the nature or contents or contents of any document of any document communicated to me communicated to me as a member of the Cabinet, as a member of the Cabinet, and that and that I will I will truly and faithfully truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi save the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. as a Deputy Minister. So help me God. So help me God. You now take your oath of allegiance. I, Patricia Nangozo Kainga, do swear that do swear that I'll be faithful I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Malawi, to the Republic of Malawi, and that I will and that I will preserve, preserve, protect, protect, and defend and defend the Constitution of Malawi as by law established. the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Amene amaliza kulumbira pamenepa ndi a Patricia Nangozo Kainga, ndipotu iwowa ndi wachiwiri kwa nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, ndi enanso asayinira ndithu. Ndipo pakali pano amene akusayinira ndi mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, kutsimikiza kuti a Patricia Nangozo Kainga ndi wachiwiri kwa nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, kuti Deputy Minister of Foreign Affairs. Patricia Nangozo Kainga adakhalapo phungu wa ku Nyumba ya Malamulo dera la pakati mboma la Zomba, kaya kuti Zomba Central kumbuyoko. Ndi pakali pano tsopano akutoletsa zithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino. Tsopano kugwirana chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti ayi, tsopano zonse zathera pamenepa, ndipo akubwerera kukakhala pa malo pa. Your Excellency, that was the last Deputy Minister to take their oaths, and I'll now request the Director of Ceremonies to proceed. Thank you. Thank you, Director Legal Services. Your Excellency, it is a tradition on such a momentous occasion for Your Excellency to say words of counsel to the appointees, the ministers and deputy ministers today. I wish, therefore, to request Your Excellency to address them. Your Excellency, sir. Honorable Titus Mbalo, Minister of Justice, all Cabinet Ministers and Deputy Cabinet Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all senior government officials here present. Honorable Patrick Zebulon Chilondola, MCP Regional Chairperson for the Center, and all other senior party officials here present. Senior Chief Govati and Senior Chief Tachi, and all traditional leaders here present. Mr. Prince Kapondamgaga, Chief of Staff for State Residences, and all members of staff here present, spouses and family members of the newly appointed ministers and deputy ministers here present, the Reverend Muula Nkhoma, officiating clergy and all religious leaders here present, invited guests, members of the media, ladies and gentlemen. Happy New Year to everyone. Ndine okondwa lero, mtundu wonse. Talumbiritsa nonse inu omwe nakusankhani kukhala nduna zatsopano mboma ili, ndipo mumve kuti nikufunirani zabwino zonse pa ntchito yotumikira Amalawi. Koma amene ndasankha kukhala nduna sinu nokha, eh? Chifukwa ngakhale nduna zina sizinalumbiritsidwe lero, izi zili choncho chifukwa nawonso ndawasankha kuti apitirize ntchito yomwe ndawapatsa. Ndiye mawu anga alero mwina nsautchule kuti ndi uphungu, chifukwa uphungu umatha kusankha kuuchita kapena kusauchita. Mawu anga ndi ulangizi kwa inu nonse amene ndakusankhani kuti mukhale nduna yatsopano, komanso kwa inu amene ndakusankhani mukhale nduna zopitiriza. Ndiye kuti nulankhula nonsenu. Zaka 4 zapitazi, pa 6 July chaka cha 2020, tsiku lomwe ndapatsidwa mphamvu zolamulira dziko lino, ndapatsa Amalawi uthenga omwe nkutheka kuti mwina ambiri a inu mwayiwala. Uthenga omwe ndapereka unali woti mzaka 5 zoyamba za ulamuliro wanga mukhala ululu waukulu mdziko muno chifukwa cha zithupsa zamafinya zomwe tikhale tikuphulitsa ndi kutsuka mdziko muno pokonza zoyipa za nkhaninkhani zomwe maboma ena m'mbuyomo adazilekelera kwa nthawi yayitali. Izi zinanena kumayambiriro kwenikweni kotenga boma, chifukwa nnadziwa kuti ngati ine nditagwire ntchito yokonza zinthu zomwe zinawonongeka mdziko muno moona mtima, ndiye kuti Amalawi ayenera akonzeke ndi kulola kuti mzaka 5 zoyamba za ulamuliro wangazi timve zowawa pamene tikuwongola mafupa opotoka m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndiye kuti mudziwe kuti ntchito yowongola mafupa othyoka mdziko muno ndi kuyigwiradi, mupeza kuti m'madera ambiri omwe tikukoza zinthu zowola zomwe zinalekeleredwa m'mbuyomu mwabwera ululu waukulu omwe Amalawi akuumva. Kumbali ya chuma, kunali chithupsa choonamiza Amalawi kuti ndalama yathu ni yamphamvu pamene ilibe mphamvu yochokera ku zinthu zomwe timagulitsa maiko ena. Ndiye chiphulitsire chithupsa chimenechi zaka 2 zapitazi, Amalawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Koma Sindikanakhala dokotala othandiza ndikanasiya chithupsa chimenechi chizipitirira kuvunda, poona kuti ndikanadzichithudzula, umaopa kuti nkachithudzula anthu azinitukwana, chifukwa niudziwa kuti muzaka 5 zobwerazi Amalawi adzasimba lokoma, chifukwa tawongola fupa limenelo. Kumbali yakasungidwe ka ndalama za Amalawi kunali chithupsa chonamiza Amalawi ni mabuku opeka kuti banki yayikulu ya Reserve Bank komanso kusakaza ndalama za Amalawi kudzera mu madilo achinyengo ngati aja ankabwereketsa simenti mwachinyengo ali kuno. Anayipinyolitsa banki ya Malawi nkugawana makobidi, kapena aja ankalowa m'maparastatal nkumasolola ndalama ma water board nkumakapangira misonkhano ya chipani. Nyasi zomwe zinapangitsa kuti maiko omwe amatithandiza ndi zitukuko zosiyanasiyana asiye, komanso zimene zidapangitsa kuti pologalamu yathu ku International Monetary Fund ithetsedwe. Ndiye chiphulitsire zithupsa zimenezi, Amalawi akumana ndi ululu waukulu. Koma sinkadakhala dokotala wabwino kuti nizingozilekerera zizitugusira mafinya wena, poopa kuti amene zitapwetekewo anitukwana, chifukwa mmadziwa kuti muzaka 5 zobwerazi Amalawi adzasimba lokoma, chifukwa taongola mafupa amenewa. Kumbali ya ulimi ndiye nanji nanji, chifukwa kudali zithupsa zingapo zikuluzikulu. Choyamba kukhala chithupsa cha mchitidwe wosolola ndalama ku ADMARC, nkudzabwera chithupsa choyendetsa pologalamu ya FISP mwachinyengo, nkudzabwera chithupsa chotenga fodya kwa alimi motchipa pofuna kuwasangalatsa anthu akunja, nkudzabwera chithupsa chotulutsa zolima zathu osamaperekera forex wake. Ntchito yomwe tikugwira pokonza zithupsa zimenezi zabweretsa ululu waukulu, koma tikupanga zimenezi podziwa kuti mtsogolomu Amalawi adzasimba lokoma akapanda kulola kuti omwe anabweretsa nyansi zimenezi awanamize kuti akufuna alowenso mboma kuti awachitire ubwino. Ndiye langizo langa kwa nonse amene ndakusankhani kukhala nduna limodzi, sinakusankheni kuti mudzatase m'mipandomo ayi. Sinakusankheni kuti muzingoti yaviyavi kuyenda pa ndege maulendo opanda phindu omwe. Sinakusankheni kuti muzingokhala m'maofesimo ayi. Nakusankhani kuti mupeze zithupsa za nyasi zomwe ena anasiya mdziko muno ncholinga choti mukoze zimenezo nkuongola mafupa opotokawo kuti Amalawi asimbe lokoma mtsogolomo. Nakusankhani kuti pamene Amalawi akumva ululu chifukwa cha ntchito yomwe tikugwira yoongola mafupa opotoka, inu muziyenda mdziko lonse kuwasonkhanitsa Amalawi nkuwafotokozera zomwe tikuwachitirazi. Osati kungomsiyira munthu mmodzi kuti ndiye azifotokoza meza. Nakusankhani kuti Amalawi aone ntchito yanu, osati kuti muzingonilondola kulikonse nupita kuti nizikuonani ayi. Ndiye zimenezo nzomwe naona kuti nduna yanga iliyonse itsatire ngati malangizo. Apo yayi, nkuchotsani. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Tathokoza, zikomo kwambiri, olemekezeka President, chifukwa cha mawu amenewo achilimbikitso kuwalimbikitsa nduna zathu zomwe lero zinali zikulumbira kuti ziyambe ntchito yawo. Thank you so much, Your Excellency, for the good time that we had in here as we have just witnessed this being sworn in cabinet ministers and deputy ministers in here. And to us, to you, we're saying thank you very much. We congratulate you and we wish you all the best. Malawi awaits you. Your Excellency, on the program is our national anthem, our national anthem. But thereafter, we're going to have the photographs. The first one, we are going to have you, Your Excellency, we're going to have the Minister of Justice, the Secretary to the President and Cabinet, and all the ministers and deputy ministers who have just been sworn in. That's the very first photograph. And the second one, we are having His Excellency the President, the ministers, and deputy ministers who have just been sworn in. But now, Your Excellency, let me invite you to stand and lead us into our national anthem. Tamva nyimbo ya mtundu wathu pamenepa, pamene mwambo wolumbiritsa nduna zaboma komanso achiwiri kwa nduna zaboma wafika kumapeto kuno ku Kamuzu Palace mu mzinda. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.